Dadi jegog. Bapak Jokowi. Iraga nak kéto. Nah, mulai kayak kadang dia. Mungu, nyén sing nawang gumi Mungu, tawang jadi kadang Mungu. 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 Sing. Apa terjadi? Wah, wah, iyalah. Tangan untuk penabuh dulu. Bé, kenyel, bé. Eh, to kéto banget teka panciné ya. Tapi luar biasa, Munggu mula sing ten kalah tuh. Suksma niki. Ih, siapa yang mengiring kau ke sini? Napi kata kena tuh? Wéh, luar biasa. Calonarang spektakuler misi ngulungang montor di got. Iraga nak uli tuni mau berpikir nyén ngelah montoré kok néngél né. Kondén mung pegat munyiné. Ah, jero panitia, nah, indayang nika montoré penusan parkir nika ada néngél sih. Ah, dan napi minjep pindahang, kondén mindahang Badung ulungan. Mula pementasan ulung niki. Tapi ngiring sareng-sareng tetep iraga ngrastiti bakti walaupun situasi sudah aman, serenang orang Covid sing, tapi sing kenepan. Tapi iraga dini di Munggu sing ten lepas ané madan tradisi, sing ten lepas ané madan budaya, tidak pernah lekang yang namanya sebuah kreativitas. Ida Betara medal wau, celuluk gén parade lu. Ada celuluk melaib, pasti melaib anak kerauhan bek saja. Sing miluné nak kéto. Aku takut. Tapi yén di Bali sing misi kerauhan, sing tenget. Karena tengetnya pasti hilang. Tapi yén sing ada cerita kerauhan tiba-tiba, terus stres. Rumahnya ada gitu ngunggahang canang. Wah, wah, kéngkén mé tabuh. Tapi yén boy lagi ritual di Bali misi, pang misi kerauhan, pang misi ketedunan, pang misi Ida Betara Pak Pertiwi, bagian daripada taksu Bali harus tetap kita pertahankan. Gumi Munggu, gumi luar biasa, asal buat Calonarang di dalam sisa, buat parkir joh. Di Sigerki parkir. Di Alfamart parkir. Ini bak, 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 bak sajan, sudah mau sing ngelagahi. Lagu berpikir, bak sajan kéné adanya ekspresi dan apresiasi semeton umat Hindu Bali untuk tetap eksis dan bakti ring linggih Ida Betara. Kéwanten pinunas titiang yén dados, sapasira ja semeton titiang sareng sami yén jaga nonton Calonarang ngiring sareng-sareng napak pertiwi Ida Betara, sedereng nonton sareng-sareng nunas ica lan muspa pang sing ka pura iraga hanya untuk sebuah tontonan, tetapi untuk sama-sama dituntun oleh Ida Betara. Engké élingang to. Pang sing ka pura ngaba kresek kan? Wangén, dupa lah aba. Yén sing nyidang ngaba dupa, timpalé oleh ngaba raga ngidih lah. Ini paling aluh to. Ini paling aluh to. Yang ngaba kan, ngaba dupa yan? Aba. Disik. Mbok wangén, Lék, ngaba. Disik. Ngaba bunga yan, ngaba. Disik. Rauh Ida Betara. Sing ujangan mai, milu sik gitu. Mana raga kadang-kadang milu-milu kan, tapi raga pang seken iki. Pang seken kéngkén, pang sing iraga hanya sebuah ekspresi saja, tetapi tanpa ada emosional. Ini jangan lah nyamuk, pang ada nyamuk kengane ya lu. Eh, dulu dong jangan lu nenek, ah, tombak apa pesu dong, jangan lu. Iya, iya pesunya, mari dia mencang yang tahan lebih kejap, kan menangkan seperti sing ke rumah sakit, ayo. Ayo, ayo, satu lantang saja nih, bin jam setengah 4 baru suud nih. Dia kaget kena ngenceh, titip ngenceh timpalé bang. Apa jep, apa jep, gitu. Tinggal ngecorang gitu. Pel, eh, pel, Mangku Gedé. Mangku Gedé disingkat Kudé. Mangku Nyoman disingkat Kuman. Nah, Mangku Putu nih, kutu dah nih. Pel, ada bang. Yé, mapurwa, mapurwa, mangkin. Sané polih ngiring, lurus, diajak, diajak mamargi. Bengong nak jené. Nepukin bungut sini. Oh, nian ning ngiring juga. Cing, cing, kena, cing, kena. Ada ci kéto. Pitu Betara yang ajang, tangi tompet. Minyak kantungan. Cang, kerauhan sing ada. Dia malu koné pragat gending sini. Nah, mara nedunang uling di luhur kan. Jani pun kebeteng ngigel koné pragat. Eh, kadén di sesuwun, Cang. Bojog ireng ini. Ini cang ulang. Dan bojog. Eh, senger. Ketrés-ketrés kéto kan. Sang wai juga bencang. Wih, jadi jegog. Bapak Jokowi. Yang bisa jawab dapat sepeda. Sing ngoyong mulu keces-keces mulu mondok. Jeneng cang orang ci bocok, jeneng ci bagus sih lah nih. Ketinggalan ci tukang kenang ci dia juga lebrak gitu. Dia untul mesti lapek, jangan. Ya, Bapak Jokowi. Jadi pengeces mana? Mau keces, yang ini keces. Lagi keces. Yang keces. Keces awak berat, yes, ngisi dong. Sombong, boy. Tapi luar biasa. Munggu. Setiap ngigel dini di Munggu selalu berubah dekorasi, berubah pidan tarang tampil jani pemisi ambelan. Oh, pidan nih, pidan tarang nih kene jadi berubah gamel sama prada konyang, tuh sing misi prada misi. Biasanya motor parkir jani di telapahe parkir. Dijo cik kali motor. klik, jing klik, ada pengumuman. Sané madué montor sampun diselamatkan. Montor nyungkling doang. Montor nyungkling. Tiang ngerti. Ngerti. Iraga nak kéto. Nah, mulai kayak kadang dia. Dia aku, iya. Ini bayar. Hah? Ih, sira kan. Mangku tuh, ku gedé. Oh. Macem-macem gitu. Iya, nak. SKSD. Mungkin, oh. Sok kenal, sok dekat. Makanya ci sok kenal kan, jak gumi Munggu. Yi, gumi Munggu, nyén orang ci sing sok kenal. Pak Kuda ci meninggal dini, ci harus berterima kasih kepada masyarakat Munggu untuk ci bisa tampil tiap ané madan, Kodalang ada Calonarang, ci selalu tampil ini. Kéto hebat Désa Munggu, Bang Wajib. Yé. Munggu, nyén sing nawang gumi Munggu, tawang ci adi kada Munggu. Munggu. Munggu, Munggu. Artinya? Munggu itu artinya dari kata dasar amunggu. Amunggu itu artinya persamaannya alunguh. Alunguh itu artinya ditempati, diduduki, di ané madan, di anu, kéto, gitu. Bikin ngumpul. Ini ajak gigin sih ya. Cara mencelep ke kelabang. Saya celep kelabang. Iya. Saya ningali montor tuh, nah. Maka ini tempat yang ditinggalkan. Ya ditinggalkan, ditinggali. Ditempati. Ditempati adalah adané amunggu. Amunggu. Amunggu tadinya ditempati, maka dini ini adalah pidana adané alas beraban pada wangi. Alas beraban, oh. Oh, mirip. Maka dini alas beraban, nah, kalau dini hebat orang-orang Oyong ini luar biasa. Nyén sing nawang gumi Munggu. Iya, dini objek wisata banyak. Ada kesenian, kebudayaan, ada né madan mokotéan, ada né madan Pantai Munggu, maka luar biasa. Ada busuk ngigel. Itu ada busuk ngigel. Janur. Busuk. Bungut. Ada baas maseduh ngigel. Apa? Wija. Keketuan apa ini sedini macam-macam. Nyén sing nawang gumi Munggu, tawang ci gumi Munggu. Banjar-banjar ini terdiri dari 12 apa 13, oh? Hah? 12 banjar ini mana sih? Wah, 12. Udah. Roras. Aduh, udah bojok. Mana dini ada 12 banjar, dini ada banjar Angon Mambuh. Apa? Emeron. Pemaron. Emeron. Pemaron. Pemaron kaja dan kelodak. Lu apa, Bang? Pemaron kita kena jahit. Oh. Maka dini gumi hebat, ada gumi Demen Manus. Apa? Pengayahan. Tahu kan? Oh, Pengayahan aja, aja. Ah, ada gumi second block. Apa? Pandean. Oh, dini ya, bikin tawang ci banyak sisi nawang di gumi dini. Apa tawang ci? Ada gumi, apa? Gumi sing berubah. Apa? Pempatan. Ini sing berubah? Ada di Peteluan terus gitu. Jadi, ada gumi bisa ngereh ini. Apa? Celuluk. Celok. Celuluk. Dini ada gumi ané banget di lalaban. Apa? Kobokan. Kerobokan. Kerobokan. Dini ada banjar kéné. Apa? Pasekan. Yé, Ridho Rhoma. Pasti ngasih adiknya yang mul itu ya. Mana ada kamu ngasih adikmu itu yang mul itu tak pernah bra gitu. Yang nyonyonya BH itu ya. Emangnya kamu tuh ada nih, Eka atau Eko. Eko engine tuh. Ya. Hah? Hah, kita mau sangsot, mau. Kita sangat ya, di nyamuk gedé-gedé. Gumi ini hebat-hebat. Iya, hebat, makanya ci sing ngawang, ci. Semuanya ci tidak pernah belajar tentang Munggu. Awang. Apa? Gumi Pasekan. Apa, Ben? Pandean. Ben? Begitu, Pempatan. Gumi ané saru. Apa? Ngambang. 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 Tadi ngambang. Ngambang. Gumi sing nyak gelem bareng ngambang. Ya apa? Saru orang ci. Ah, ngambang, oh. Ini ada gumi kéné. Apa? Tengguan. Sing iki lah kosakata. Negak! Malah ngeraos gumi tak tak cicing. Mau jalan, ini liwat aja. Silakan. Angkala kéto dini ada gumi kabupatén. Apa? Badung. Kéto nah, ngalih ngaé kadang-kadang cinsap deh. Dawang ci gumi apa ada ini? Apa ada wajibin? Gumi kéné. Tapi mana gitu? Pemaron. Pasakan. Pempatan. Sobokan. Aduh. Kembang. Kebaya. Ah, kebayang. Dini ada gumi pakai anak luh. Apa? Kebayang. Ada gumi di Jawa Barat. Apa? Kumaha atuh damang? Kebayang téh ya. Itu berarti dia bunyi gitu. Coba kena apa? Kumaha atuh damang? Hah? Kebayang téh ya. Cici ngomong kita bercicer bojok dari kebon. Coba ci ngomong, coba ci ngomong. Hah? Coba aja, Pak. Bicara Betara Hyang Guru jangan gitu. Makanya kéto gumi dini hebat di Munggu pang dawang ci, kesenian cara orang mengkoten dini dipertahankan. Madan kéto gumi Munggu Déwa Ratu luwih nih. Dini banjar jadi empat banjar nih menyelenggarakan calonarang nih, dini terus bergilir jadi ini empat banjar. Ada banjar, oh, gede, Pandian. Banjar Pasakan. Banjar Badung. Cing. Cara dongkang di Kliwon sih. Ibu lihat, ibu. Oh, uluk, uluk, ibu. Ini sidang patung di Sakan. Banjar, banjar iya ora. Pura-pura ngisi HP. Padahal HP bangké masih diisi. Sampai foto jenang janya ungah apa. Pandai jep lah pakai bos. Jadi banjar Pandean. Pandean, Pasekan. Roboan. Hah? Dona nyucuk penilaian lah, sekat. Celuk, celuk. Celuk. Hah? Ada ngusul masih. Bubut kumis. Banjar Celuk. Banjar Celuk. Mangkal dini empat banjar. Tiap banjar ngai kreasi dengan berbagai macam cerita di Panggawa ji. Nah, jadi ceritanya motor nyemplung. Sabar kan ini, kada apa umum. Sané madué montor nyemplung. Tepuk cang jit montoré miring kéné. Bos nyén yang parkir dini gitu kena maru orang ya pasal Pak, wénten montor miring niku. Oh, iya, dengok kiri, Kang. Iya, lho. Ngawak, Kang, di tiang, pada kedua montor. Ulung. Di gumi sugih montor untung ini. Kan jadi terjemah, Ji. Gumi sugih bencana tuh, no. Itu gumi sing bencana karena gumi sugih Panggawa ji. Nyén sing nawang gumi Munggu. Déwa Ratu sugih terdekorasi dengan nyi. Cingla dekorasi gini, gancang gel maci paling agak selepan sih gantung gini. Ini tinggal diulat, coy. Kene. Saya ngoyong lu. Ini ngerebek. Ini sebenar fungsinya tongos membalik gitu. Iya, ini adalah keluar masuknya daripada penonton. Gitu. Mun ci dini besu dini. Moné luwih ulat-ulatan sing man ngalih gedang ané ala bali. Nggih, lemo sing nawang né nak sengaja, coy. Kenapa gedang né jadi nginam mula sengaja? Hebat dekorasinya. Iya, hebat. Kayu gedé papuasang itu. Itu kayu gedé. Iya. Mun tek-tek lepidan tuh pojok. Iya, Ratu kucit nénéné ujud bener. Ci Duda tuh kayak kucit, kucit. Ini liu aja ngomong, Mi. Liu aja ngomong, Mi. Cek, cek. Hidup kan wajib. Masa sih kayak? Nak mulung né hidup, onyo hidup. Apa benar, Bang Sat? Kan kéné. Kéné sangsara. Gila, ini cuma mami. Sehat, sehat dong, sudah aja. Bener nying juga, Mang. Apa? Sini, Mang, Cang. Di sini dengan dia cang kunci. Wih, di tengahnya. Di sini udah awal kok. Ada di tengah lagi, Bang, ya. Mana hijau? Di sisi. Ya, di sisi. Nih. Mana tengah hijau? Tuh. Bener nying juga, Mang, di tengah. Adi ini orang sih di sisi. Gitu ya? Misalnya kita paling dah, misalnya, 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 Pak. Ini, nah. Ya? Jelep, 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 jelep. Ini, nah. Berarti di tengah. Ya, oh, ya, nih, Mas yang besik dong, yang hidupang. Asal onyo hidupang. Ada umik nyetrum. Nah, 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 nah. Ngejang sih. Nah, nah, nah. Oh, betapa dong, nah. Berarti itu janji dia. Sudah. Uliang mau. Nyén bank. Nyén bank koperasi, eh. Hah? Koperasi, eh. Udah kena koperasi. Mesti nyén bank orang gitu. Nyén bank, nyén bank. Ah, ini. Oh, iya, gitu, nyén bank, itu bank koperasi. Si, nyén bank ada apa koperasi? Kenapa? Bank itu simpan pinjam. Ada simpan sih. Kanggo aja kena cang. Nah, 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 nah. Aku masalah aja. Udah, apa, Pak? Ternyata ada yang mancang nih, Sa. Awak kita maluin dekat itu. Ya, maluin enggak? Hah? Matiang, Bang. Pak, matiang, Bang. Itu, Pak, matiangnya. Ada matiang di belakang sini. Mik itu konslet, tanggone frekuensi ini benturan ke matiang kedua. Ya, matiang. Ane lain anggo cuma. Lain cuma, cuma lima sebal, cuma. Matiang gitu, bojok. Cuma apa yang matiang, eh? Hidup, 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 hidup. Maksud ya usah, usah. Frekuensi ini benturan, nyadar, nyadar. Benturan nyadar. Dah, kepoan ngenem lemuk gini. Sing ngerti-ngerti. Frekuensi itu maksudnya gelombang nih. Gelombang apa radio? Sinyal, sinyal. Gelombang radio apa sinyal tuh anggon? Tadi radio apa mesti sinyal sih belum? Sinyal. Apa? Sinyal. Si dot patu nasib cikin montor ini mencemplung di. Wah. Ini, jangan di. Oh, berarti ini luwung ya? Luwung, pilihan apa mik, nih? Oh, pilihan, Cang. Lu ada, lu mati. Ini gede sih dia. Wih, kemarin mati, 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 gede sih, mati. Patah aja cara motor, lu nyungkling, lu nyungkling. Oh, Cang, Cang, bisa ngomong gitu. Sing ada mik, lian, Bin. Hah? Hah? Video? Apa, Bang? Tolong nih. Iya. Saya gitu, wadil lagi jungling. Sombong. Aja. Ini bagus jadi mereka metimang mereka boleh kacang hijau. Kacang hijau, Mas. Mereka nih. Mereka kacang hijau boleh. Sebelah kiri, belah, di tengah, warna. Oh, ini kan nyak hidup nih gitu. Oh. Oh. Masih apa mik sini? Oh, ini di jenggot jangan neket, oh. Oh, tadi gantung kan itu? Tadi, sini tuh coba. Coba. Nih, oh. Ayo, Nak, kita ke puskesmas. Mau bungut sih, jauh kan. Bingung jadi. Gede. Gede, bungut. Tiba manuale bungut dah nomor satu, deh. Ada yang dia. Sing wale, sing. Apa, Umi? Mungkin. Nah, kenyataannya gitu. Sing jang salah tampi. Ya, coba awak. Oh. Oh, itu apa? Matiang epek nih, matiang, Pak. Ada jin epek. Ada. Oh, yan magending mara jin epek. Ah, betul, Pak. Cek, ah, nih mara ya. Matiang, ada jin epek. Nis, nu, nih, nu, epek matiang. Bengkong. Jadi, jin epek, cek. Oh, ben jin epek. Cuma dia ada sosok gini, apa, apa, apa? Sosok. Sound system. Apa? Sound system. Iya, sing nawang. Apa sih nawang? Sound system benar, eh. Nah, sound system. Dia jin epek, Pak. Yang jin Pak epek menggaung munyi cara di kuo. Itu yang magending mara jin epek, karena epek pernah ada. Cuma cang ada kene, Pak, ben 2 hari ini seprok langsung. Cuma cang ada gitu, bin jangan epek, bin jangan matiang, bin jangan epek, magenep beli ajak keluargane. Oh, sugih yo. Sugih magenep beli ang. Apa? Lembu, wadah. Cuma cang ada sih kita. Iya. Ah, kita wawancara ketonan. Ah, iya lah, Don. Saya nggak apa aja ya kita. Benar, ya, beli lembu. Si beli angpet aja kita. Benar masalahnya, kan? Atau ada masalah, bocah pang, kan? Demenan ngomong. Jengkel dah. Nih. Tiga lem, boy. Ini bawa genangan, genangan tabuh sih. Hah? Genangan tabuh. Apa, apa? Tabuh apa, tabuh? Tabuh arak. Dia ada gending. Gending apa? Gending Bali apa gending apa? Genangan gamelan. Kan gamelan deh. Oh. Awak ki menyaring lang dong jang orang ki. Menjanji kén apa? Kén apa? Yo, ada takon ada cang. Cang, cang takon dia. Apa kén ci, Ces? Ces. Ces. Oh. Lén beberag selem merkak. Nah. Yuk, ngomong. Semar Putih. Cecoleng, nginget, janginget, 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 janginget. Ingat, yuk. Bisa solo pat. Wolu pat, yo. Sewolu pat. Munyi nanti bungu udah sewolu pat. Dada bang, dada bang, ibadah. Iya. Iya, ayo, iya, ayo. Motor ke biar ya. Tiga orang baik. Balik. Oh. Orang nih. Ada. Motor kan di sana ya. Bang, dada bang sopir. Ngecil. Yang bakti. Montor ulung. Pito Prabu ring Surya. Ring kelambang nira. Menawa kita Sang Bawi. Bawi. Iya, bojog né Bawi. Jeneng ya kucit. Jeneng ci, jeneng ci kucit, munyi bojog, jeneng cang bojog, munyi kucit. Wani kita usah asik tapan sira Sang Arjuna. Mimi. Nyén Arjuna né. Apa jadiné? Sampai gunung, eh? Minggir, minggir, minggir. Minggir, minggir. Minggir, minggir. Mati perkara. Gini, gini, bentar, bentar, bentar. Gini. Betaén ci mencret ya 21 nih. Lu kéto metakon. Ingat. Eh, Bang Kenang, koten berak. Sampai sebentar bolong. Wartawan aja ada tuh. Apa? Komang Sainuddin ada. Iya, ada. Komang Sainuddin ada. Komang Sainuddin. Aja. Oh, wah, ci Komang Sainuddin. Nyén pon. Pon nyén pun. Eh, babi asap ada yang ajak lu. Ada yang guling cam-cam kan. Aja nih cicak uyut kan enggak. Ini uyut orang gini. Apa setuang kita? Ngortang gumi Munggu, melah gumi Munggu, eh. Enggak ada. Ada yadnya di Munggu, jani nyidang empat banjar ngamongin biasanya ada di 12 banjar tuh empat, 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 empat gitu berbagi tuh. Ya, orang dong, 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 bapak dong, dong, dong. Ya. Bang, lu 3 tahun sekali. Mana dong, Man? Sing, nawang cang isi jul banjar takonin. Oh, kita berarti apa ulos sih ya? Apa ulos? Ya, ya, dini hebat. Oh, sing hebat, yadnya dini, yadnya di pura. Sing hebat-hebat, itu kan bagian daripada mengolah makan, ini ada anak. Si kéngkén ngeling pidan si curang kéné. Ada curang lagi, Cak. Hebat. Hebat kéngkén. Good. Oh, good itu. Good luck. Apa lah? Kurang cang lah kayak petang-petang tuh. Iya, betul. Good luck. Oh, berarti yadnya luar. Yadnya luwih. Ini kan yang mata. Ini persatuan masyarakat di Munggu luar biasa. Betul. Mepapahang empat banjar, empat banjar, empat banjar menjadi satu kesatuan bahwa banjar 12 banjar inilah desa Munggu yang tercinta. Betul. Jadi celuk. Pandean. Pandean, Pasekan. Pasekan. Apa yang saya? Benci ngorine pelé-pelé nyanan. Ini Badung ngorine ci. Apa kan saya? Pasekan. Pasekan, Pandean, Celuk. Apa saya? Ada, ini bareng nguluk-nguluk nih. Apa ini, Pak? Kerobokan. Banjar Kerobokan, Banjar Pandean, Banjar Celuk, dan Banjar Pasekan. Pasekan tuh jadi. Itu ampun, bosen kena. Mas. Metimang kok boleh kacang hijau. Nih, nih, terus, terus, nih, nih. Nih, kena. Halo, anak alit. Apa saru? Anu anak alit, kenapa saru iki? Iya, anu anak alit, ajinya di mana? Apa sih? Aja. Nyolek nak alit, medolean nak alit. Enggak. Oh, jeneng jelek. Jeneng sih melahnya. Aja dong. Lumayan lah. Gitu gumi. Guminya dinikmatan mayatnya. Nah, mayatnya ini luar biasa. Nah, kalau Munggu dengan kesenian banyak sekali. Apa tuh? Liu ada kesenian. Cara orang cuma ada pekotean ada. Pasihnya ada. Ada pasih. Wisata alam ada. Betul. Religius ada. Betul. Makanya ini hebat nih. Ah. Pura Dewa Ratu luwih nih. Saja. Kita ada pura dalem Dewa Ratu luwih nih kene. Pura dalem apa dah nih? Wisesa. Oh, Wisesa. Jadi, Yung jalan aja. Oh, kanggo aja. Ini, ini, ini. Dalam sesa ada, dalam sapu jagat ada, gitu. Mungkin sebenarnya ada. Dalam sakenan ada. Dalam sakenan ada. Ini juga ada, dalam. Bukan cang dalam sajan ada. Ada gitu. Dalam sajan pura. Ada bisa juga lihat. Nah, masing-masing tugas pura. Maksudnya, iya, kan? Bidang perkumpulan seluruhnya untuk mendapatkan sebuah pengampunan, pengakuan, dan keniscayaan Wisesa. Dalam Wisesa. Oh, ini keniscayaan. Iya, makanya dini nak sakti-sakti dini. Ada sakti-sakti? Montor mau sakti. Siapa tahu ke orang je? Ya, itu sing tahu lu. Kenapa motor bisa ulung? Kene. Kan motor itu bajongkrak, sing itu. Betul itu? Ada bajongkrak, kalau nggak situ, usap, nyoe. Nyeklek jongkrak nih. Kalau lantas itu, kan semua jongkrak motornya. Sewa lah lantas. Ada nang sing ngomong. Baperak nih, ada nang sing ngomong. Nah, neng ngelah montor sing ruwet tadi, ci ruwet dia. Sing analisis sing gitu kan, Ci. Dia bisa analisis, nah, kan? Bisa ada rekonstruksi ulang gitu ya, Ci. Bagaimana jatuhnya motor ini nyungkling ini? Oh, pertama, ini motornya kan hidup. Setelah itu hidup kan ditegakkan oleh yang punya. Ditegakkan. Lalu dikendarai. Dikendarai di sana, dijongkrak lah. Kenapa bisa ulang? Ya, karena dia menceburkan diri ke keluarganya. Ada bukan nang sing ngomong sih. Apa sih dawa sih nak meyatnya sih tawang sih nak meyatnya pujo-pujo wali ada piodalan ada nangun jadi terjadi apa sih tawang sih? Secingkir ada. Kenapa ya nyapa nih? Iya, yadnya karena badan. Yadnya dari di pura dalem Wisesa. Kenapa? Apa yadnya? Yadnya siap tahun, Dok. Siap tahun nih, pungut sih ngomong. Apa ngengken misi odalan? Hah? Tadi cepok kayak pura kayak plaspas kita lagi berangkat kok. Tapi Ujang misi odalin. Karena masyarakat menginginkan gitu dah. Menginginkan ini maksudnya? Masyarakat yuk, odal itu sih ngerti sih. Odal itu sama dengan pemuton. Hari lahir, nih, gini. Ini bempo, bempo. Satu, dua, tiga. Jret. Khusus keto kan yang dhuwur iki kene iki. Wih, wih. Jangan bosen apa? Baju gede pecah lewat iki. Mana selem? Oke, saya selem. Selem nak agak bukan. Maka kenapa nak ada odal, odal, ada odal, odal, ada metu. Ini adalah kali kelahiran Ida Betara. Nah, ini di dalam Saya lekad Betara nih. Dini dirayakan sebagai hari kelahiran, simbolnya bojog. Wah, di simbol bojog barong, malah jarang mbak di bojog. Menjanji apa? Pewodalan adalah hari memperingati kembali proses ritual yang dibangun ketika melaspas dan ngenteg linggih sebuah pura. Ya, pidan di purnama, pelaspas ngenteg linggih di purnama, ngenang puja wali, piodalan puja wali, melakukan sebuah puja ritual-ritual disebut dengan puja wali. Oh, berarti mulai ya. Iya. Puja. Oh, jak konser, jak grup band Wali gitu, bungut ya. Nanti saya ngomong. Puja wali, puja, puja itu menyembah. Oh. Berarti jeng Makanya konsep nak di Bali melakukan pemujaan, dibuatlah balai pamujan. Oh, pasang, oh, pasang, pasang apa belum? Itu sang mangku, sang juru linggih melakukan pemujaan terhadap Tuhannya. Tadi pasang belas aja maksud Ji. Oh, anu ya, pura, anu, pokoknya pemujaan. Pemujanan tuh malu belus, pemujuan. Pemujaan itu, eh? Oh. Itu namanya pemujaan, penyembahan itu Betara. Oh, gitu. Ayo, gitu. Nawang ci Betara. Sombong, ci. Ci nawang ci Betara. Sombong, ci. Eh? Dia besok jadi lemong. Aja nih, eh. Ada senang idang nepo Betara, nya orang ci paling sakti, idang nepo Betara, idang. Sing idang. Dija sekali ada ngidang nepo Betara. Sing ada ngidang nepo Betara. Dija. Sing nepo apa sih? Sing ada. Gua udah di mangku, yolas. Tadi kita udah di semua di mangku. Sing nepo Betara. Dia si sombong di lima, sing ada ngidang nepo Betara. Mungkin sakti sing idang. Yang ganti jadi nepo sinar ke si pemendal, si nepo Betara. Ini dia Betara tuh murah medal. Dija ada orang ki. Dunia ini barong tuh apa tuh? Ye, barong itu, nah, adalah sebuah kebetaraan. Tepuk aja. Hah? Tadi kan tepuk Betara di Bali, karena Betara di Bali dipersonifikasi dalam bentuk personal god. Personal god. Diwujudkan Betara. Oke, ya. Karena iraga sing jadi, sing mah kamu awang-awang, sing tawang karuan, diwujudkanlah, ada genang rangda, ada genang barong, ada genang pelinggih. Rangda simbol kejahatan, barong simbol kebaikan. Loh. Ini mana? Betul, biasa, biasa. Oh, simbol kejahatan. Hah? Wih, jahat tuh kemudian di pura, Jang. Di tebo nak tegul. Sini sing paham. Di Bali dah ada dua midéda ya. Ada jelek, ada melah, ada kanan, ada kiri. Betul. Nah, kalau yang kanan adalah simbol kebaikan, kiri adalah simbol keburukan. Betul. Oh, kiri keburukan. Keburukan. Ada kiri orang keburukan. Itu juga kiri nih, musim goceng-goceng nih. Iya, bawa bakti tuh kemudian milu penekang sing ning kena penekang. Iya, karena ini. Ye, au. Ye, gitu. Nah, begitu, nah. Ye, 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 orang rumah aja, orang sing, udah di mana? Oh, ulian dia buruk. Sing. Enggak. Setruk di mana, sing? Bungut itu lén perkara beda. Makanya rwa bhinéda sing dadi orang jelé melah. Kenapa? Rwa bhinéda itu mengatakan dua hal yang berbeda memiliki tugas peran masing-masing. Laki, perempuan, kanan, kiri. Sing ada ngomong jelé melah. Kok sing ngomong jelé melah? Ngomong jelé melah, ngomong yang jelé, tunggu dia ngumpul jelé-jelé. Pada ada dua. Ini nama jelas, oh. Semua adalah tongos sing jelek. Jelek. Pura adalah tongos sing suci. Suci. Oh, tempat yang kotor semua. Ah. Oh, ya gitu, masuk pati barong tuh, kemudian ke semua, kemudian ke masuk pati rangda ke semua. Pekan apa? Iya, karena, oh. Ini bilang apa? Panas tuh semua. Apa sepi? Yang ke pekan apa sih? Cek, renyang aja dia apa naon? Wah, jasa ngilu nih, oh. Dia balas mencari di setra ada tongos kotor. Setra adalah tongos yang paling suci. Tadi orang ini suci. Di tongos nak merelina di jauh. Di jauh. Di semua mengembalikan semua unsur yang kotor menjadi unsur yang baik, maka itulah kereka dalam hal ini. Maka nyidang ngaé pengabénan di semua. Wah, sebeng di sok nawang gitu. Sok nawang agama gitu. Menang ngabén kan di semua, eh? Iya, ngabén lah di semua, eh. Kemudian ada ngabén di semua. Karena dari kata ngabén, ngabén menyatakan bahasa ngabuan, ngabuan artinya pembakaran mayat. Nah, kalau ngabén adalah pembakaran mayat. Wih, pembakaran mayat tuh ngujang di semua jumah jadi pohon dunia kan. Iya, karena iya, tiga kalah kita terus. Enggak sih, jangan. Kenapa? Sing jumah, jumah aja biasa masih membakar. Bakar apa? Bangké. Mayat tuh. Sing, bangké siap tuh di pohon aja. Sing mayat adané. Iya, bangké boleh udah. Apa beda mayat nih? Yén mayat tuh bagian daripada manusia disebut dengan mayat. Mayat. Yén jelema ngelah adan, madan ya layon. Saya mesti sari. Kecuali ngayap, ada mesti sari. Saya gitu, ngelah adan, layon. Yén beburon, bangké adané. Makanya apa, madan bebangkang. Oh, gitu, pantas ada gitu. Asing-asing ké, bangké, bangké ké. Lagu bénduan, lagu daerah to. Ada. Makanya kayak oh, itu orang dia tuh. Itu makanya nak ngabén di Bali itu sih dari hanya membakar mayat bepragat karena proses daripada ngabén adalah ritual pembakaran jenazah oleh orang Bali yang dilakukan melalui proses ritual dan melalui proses empat hal. Empat hal apa empat hal? Besik upakara. Upakara. Harus ada upakara. Nomor dua. Upa désa. Nomor telu. Harus ada sikut, sétra, cén sétra, cén pempatan, cén payadnyan. Nomor telu apa? Nomor telu ada madan uparengga. Uparengga. Ada sarana untuk mengantarkan proses ritual. Nomor empat. Ada madan upadana yén. Salah, salah. Apa? Nih, upadana. Apa? Dokter kandungan. Dokter kadék upadana, ada lain to bojog sih. Makanya empat dasarnya. Empat. Oh, yén né orang ci pat, yén raga anu ngabén. Yén berarti yén kéné penjelasan sok nawang ci tentang né madan yadnya. Sajan. Saya matakon ngéné ci, kemudian nanti ngabén ngaé madan damar kurung. Udah ada damar kurung. Harus misi damar kurung. Iya, ada damar kurung. Ya, karena simbol pasti kepetengan, mau ke swargan. Ada kita nih. Coba simbol damar kurungnya. Gedé. Kenapa adané damar kurung? Kenapa ada damar kurung? Karena di tengah ini misi damar. Nah, kalau adané damar kurung, tegarang siap, yén siap kurung. Apa tawang, Ci? Oh, gitu. Mirip. Kemudian nanti maning roras misi ngedon pingin. Karena pingin ané madan kayu kalpawriksa simbol ané madan ngantar pejalan atma ke swarga. Tadi gitu? Jadi ketika dibakar mayat itu sehingga abu-abu pembakaran melekat pada daun pingin. Oh, banyak. Iya. Karena keraung, Ci. Eh, ini sekan, Ci, keraung. Mas ruwet. Kenapa nang nganget don bingin? Kenapa? Karena don binginné tegeh. Tanggala anget to. Yén enep ngempo. Oh, gitu. Mirip. Apa anggon nganget don bingin? Juang. Beli. Mana, Bang? Juang jarit, yén juang kan ngoték ada. Kenapa nganget don bingin to metetang bentika? Nah, kenapa? Yén spring bed yang ngubah mau. Ada anak sing ngomong. Oh, piye, plé, cicang. Bocah ngomong plé, bocah lagi. Makanya gitu, yadnya kegelar. Pantas olahraga, jadi ada di jauh. Ada medang, medang kemulan. Medang kemulan, yadnya beliau saja menjalan ke malam, nung masih benyah. Apa, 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 kuang, apa, kuang, ini sudah kuang. Nah. Nawang si pejalan kéngkén, apa kuangnya, jadi melapor, lan. Baik, panggil, lan. Ini Gusti Patih Madu, tanya. Baik, jalan. Jalan sana. Ari keramat ini, oh, bengong bolon pun dapat. Iya, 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 iya. Jadi keramat ini, Raja. Ada, ada, mesti ada, iya, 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 iya. Oh, iya, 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 kang kecil sebolon, bon. Iya, itu macam kapal tadi, dia ada bocah. Iya. Wah, kenyal bocah tegil, boy. Wah. Iya, betul, betul. Wah, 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 Pak. Ini mau aja dia, Cang. Kata kosan kamu. Ayo deh, gila deh, gila, Bang. Iya. Iya, sekali nama kena nyonyo nama kejar. Minjem sabut kenangnya masuk nyonyo itu. Siap. Tok. Aduh, bentar, boleh, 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 pel, boleh. Penyor gedé saja. Dan ini belum penyor gedé, saya cuma sih kan dari Cibimuko, kan. Mungkin. Panggil lah. Nah, nah, ini. Pak Seruntung, si Pak, si. Bukan saya udah. Halo. Udah kita dong, kita. Lagi kita. Ampun, nah, terus, terus, yang lanjut. Ada timpal cang kéto mangku, walé dadi mangku. Gimana sih, linggih, walé ini melinggih. Eh, siapa lagi, Bang? Ya? Hah? Oh. Eh, sana, sana jero mangku mana? Awak di sana jero mangku ada. Ya, kan semua sana. Nah, mulus nanti di sana nih. Oh, gitu. Ya, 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 ya. Boleh, Bos, boleh, Bos. Iya. Saya cak udah di dia, saya ada. Tanggalan di Bos, Pak. Oh, inggih Ratu Palungguh Gusti Patih Medal, Palungguh Ratu niki titiang barengan mangkotika sampun nyantos menawi di sepamargan Gusti Patih. Ci, sang.